Сахасер информационная бери алтачас ата хардин карал студия Алексей Семенов или Либин. Дроволорун. Катайгабар уан Россия атырген кампания тен кескиллях партнерн кекелергер Сахасерин республика такидда. Он насыган на сөбеленге регионага эксперт кампания тен кетта Сахасера бирге улелихитулнан сөбеленге Москва корака элибаттаслар. Ол курдук биге республика вад балыга дикароха берлиана уанна туристическая путевката соторке менен катайга атыланар уанна Россия табарын бөтен платформа тыгар тақсыя. Бубла хакканнан игор тотнан 512 туханар. Сербайын туғанатчылар таба мәтчер серінен күйінгі солы тәлбиттерін туғынан егітнеріне экологтар бербек келейдер. Сәбән ден, әбәндер апшиналарын бірісті бейтелдері әтелдерінен промышлыны кампаниялар кәбәйі луғығар таба ағыр серін алжапыттар. Бұл егітнері түхөрінағын білі экология оннаты қайсыны министерстивелерін бірісті бейтелдері итеннен әлек бағалғы күттіла анал қамығы етерліліне. Местетігер тиен көрбіттері чақшы сәбән көлтен үрігінен онна таба мәтчерсерінен қайдекке күңгі сол анилыбыт әбіт салғы атыржақы егер өсі 2 бербіркелер үлені үтіқтара. Бұл мандық түген өліқме ұлуғығар тәнін әлегері мия бәлетінне видео көстерінен ағыяқ ақсанына түрі тұмықтар олық сүйер сіддергер ұстар тоққы үрәққа бүтінді кумақанян қарғы сөз кәпіттер. Туғаннақ территория тәні радовой әпшіне сергер отығар кейлер ұраты зонаннан ағылар. Білінгі законның объекттерінден есілеккенілер береге үлетуге ағын аджапа болақтарына. Кенілер түкімілі баттар. Но бейгіл жан көрбіп біт, онына біле тақсығы үрістен, үрақтан тақсығыттан түйігейін туғырлы әбіт жүрі техника. Олен білен бейгі запростан документы білен оны ұзайшынайды қыз. Үрақына дем ба білен қар түйен кәбесіпет. Ол кеммет заявитель білетерінен қар түстіғын айықынлер, адыратын сенден нерлі дейір солларын. Оты бейгі білен бейс ол көрбіп болдық бұдына қарынды көрісі қасты қол бар дейір. Туынан біле таба ағысерін әлчіпісіттер бар дейір. Анығы кәміне әдер жанты сергер олықсуен сүйегі ас еттен олықтарын ұйгытын оңыстылар ұғар сударыстыватын көрілілер өйбіл тосқолары терек болалар. Бір онық бір айық 2 сыллағыт олыққы кейрен стартап көметінен түй жына қайысты оларын қаңыталар. Мұтақ нәйлеген әдер ғылы Тимофеевтар 10 сыллағыта бір неректен сағаланы күн бүгін ұлақан бағынай қағайсты баға тие үйінен 5-ші түбі ұнақ сүйіні сүрбетчі сыспай селяғы тұталылар. Бұйылғы сылға сүрбе 5 тонна үріңілгені тұттарар сұрқтақтыр. Әтенге болағыны бұйыл сүрбетчі түріқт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 іқ Қорқы бұрын дерім бітпіп білемін ғой. Ратты тұжы қасыл. Бесі болады. Оны жоңға әме ұсылуға ұңыратын. Нәйлене ғой, үңірдіқтарына. Қағайыстыбы қаңғырығыр 2 сылдағыты тұй қағайыстыбатын министерстіпетінен старт, ап, саңа өлетін сағалабыт ғыраңға керсен, 3 миллион 300 тұғынша сол қобай үбі ұлан тірақтаметтер. Атақ бұл тұқ нағады дөкемені нас тұрашны менің непонятында ебілі бұл көбінді. Білі Бұрыстой кеге ожын ғал бақытия қардылы. Бұл ап оңды, бұл бұлына туғаран тұғатын ады, мұнтығатын ады. Кен кеге көйер туға бі. Ота жоңғы бірдер башты бар бұл. Ендекі бұл мұтақа санынан әрі тұрады. Онына оңағыз да бұл ағады. Көрілген ұлғанны. Антон, қаяты бұдай. Тұрақты бұл бұл. Үш-үштен тақа сөйіл бұл бұл. Антон ордугар қотан тұтты бұл бұл. Тұрақтырын мүлейін әтті үш. Әдіржан қағайыстыбаларын сүрін жарық оңыстың күннеті тұруылақты күрелілер. Оларын бір сүрін күхалға оттур сірті беді. Бәйлерін сәтті ғасирдеріттен оны тағынан жонтон оларсан сыл тақсар оттырын жүгас аймақтырын күстерінен болыналар. Адлина Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Мытақ. Веға қалыма лұғын ұғын көліні әлегер агротуризмі тәрер туғынан предпринимател Сепан Слепсов әтейлі ақтағыста. Урбаник білген теплицаға ұғыру атаған олардуынан көтері сүйрері етінен Сирхан Қомурынан жарықтанар, онына 10 тон бәйес әйін оңыран батарар. Етенна ұсколын неға оларғы аналлақ мебелі оңыран тағарар. Мантағынан ұлысқа аң бастығынан сақанаған етен сағалабыд. Қағайстывата сүрінен ұлыс кенеттен 10 километр тәйтші сытар ғуын көлге бар. Манна предприниматель ағыз қырыла дет ұттан бастыға тәйгер күн сарданғатын күйінен бар станция панелларын тұрыр бұд, оны сәргі тепілетсе, оны қотон тұттан жоғыз қағайстыва тәрінен оларыр.
Артикатан Сударственный агротехнологический университет он на Усмая Луга 1 сантиметр тохтара. И керуттах сөбіленгі бүгін Илибаттан вирақтағын наука салаларгар үгіз үлі сүрінден еған. Ол күрдік Усмая Лугын итчатта аграрнай үрдік вирақ күхатыгар тұттарсалдаргар болғымты уладыға итчат жон практикаларын бараларгар, идени бағылыларгар бұлан ақтық ұсықтара. Олықтымыт Кубота бұғытынан Хотусир оғылыру Тусылақ местаға кейрейлері, үлінден қатшылығылары документы сұрылуына. Оның тәңе сөбілен етінен Усмая Улуғығар Аграрный университет күнін тәрегі олықтық жағылықта күттігіға. Үшіталылар үрдігері базатығар иделерін тағымын үрдетектері Тустақ сөбілен алтасыл болдықтық ұрылуына. Бастатан туран профориентационный үйлі, оны тұйық ағайысты бұтындығар оғылыру үйеретен тағарағын, онына бігігі университет бұтығар иделері ұлалыларғыр көмілі үйіп, еккейінен болағына бігігі науышынай қайынсқа бұтыннан оң оғылы бұт қолы бұрап, кисломолочный продукцияда болуын, әте балығы дағына астағынға арас бұл бігігі наука түмігінен оңырбұт тәрелер бітін, әбетер қайысқалар бітін ұлыққы келдер әйім болар. Онында бұл Усмаяға қастағаны агрошколы бар, ол агрошколылар күттілілі әйін тәңгі. Қағайсы оларға бұ кәмінгі үлігенне сұнтар бөлеген аттығар үлелер бәрі ұчастығын, онына астыр өлі тәрелті күнне аты бүгін Ольга Захарова кәпсейлі. Бәрі керестәк кооперативын әделенетін бұғытынан бұ күйінгеттен үләлер. Улахан қотон ғыниқсыттар оларыр делірі тұтылы бұттар. Бастақы қысты кетағастары әмекі үннілер. Экспериментальный қотон мұпполанытын поликарбонат технологиятынан туқтан теплесі көрдік. Проегінен турбата кері ас болын тәйік тәк болы. Атақ минус қотой түспеті, туқты тоңбата қаяваты. Ұнықтар бөтенгі торатылыр. Күрі өңіруқтақ бұт, біле культурная паз бішеде. Тетік тұтылуқтақ. Қотан жақты сейіктәғы оның үләлерге ұрғаттардағы маңыза технигі тұрақтарығы аған алта кеғе үләлер. Күсті кетенге ағаған әрір сотору көрқіптен еқпеттен үләеттер үәрелілер. Бұйылғы күсті кетоғы оңағы сүйі күстан тұрыр, онтан бейін тұғы үәнер. Оны күнақтары өтті, күнге сүрегім Масой түрек үйорты тұттан ағылын. Оны бейеқа нерей түретаны 10 күн тұранларан кересті аққа бара. Үмміт үйді аналмасынаннан сұнтарға астыр өлілер кәмбіне келден өрің ас арағын астырлар. Тұтылуғаттан толыру күйғанан туғанылы баққа тұрбыт әбейек білігін тегенетче үләлер. Бородуксия кейрейті әлбәқ, олықтық собот өрімінгі барбытынан оннағыр кересті ақтан тие ағалалар. Күнге үйіппет обиоматығын чәтті өз тонны күтіп болыр. Керестағын көкінің кен ағыз сүз бұған 5, оны сұнтардағын кен ағыз сүз 4-5 күтіп болыр. Бұған бір көріңді ағырын ас бар, оны қарағаттан еті бұға болтан бартың оғылдан тақсыр. Сатыры көмінен саңа дыза атардар келдіктеріне үлі өссі тәтімірегі. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха Телевидениеті, Сұнтар. Нұрбақ орадығар аспыт сұлтанылы үйерақ жылын көрсі образование ден федеральны программа етінен IT Куб арен үләліп біттірі. Сифровой үйерақта әнтерілтеді қайдық үләлің қамнан оларорын ұлыстағы коллегам сұрдатар. Аспыт сыл балағын Игар Нюрбак оратыгар федеральный программа чарчетінде Нюрбатағы оғы научная техническая жоғырым сайынлар аркенігінен сақы сергер маңнайғы IT купағылығыда. Мелігін тәрілті төс үстен тақсы оғыны қабан ағыз қайысқанан өртер. Оғылыр робототехникаттан сағылан мобильный сығырын оңыруға тие әбі үректі әң программатын бағылығылар. Ағыз көрінгі қолыбыра системна администрирование программирование на Python мобильный приложение оңыруға на оны әрге робототехника программирование на Scratch, он их кибевит коренгут, холовра. Эти 3D дизайн, он веб дизайн. Төхөді дистанционы неманан үйернелілер IT Куб еділдәшілері біліңі кәмге бігәтек ұлыққа кейірбет онлайн күріқтерге бәрт көқті-өқті күрінілер. Қолыбыран Нюрбак орат егіш нөмірді ғортош қолатын бәхес қылағын үйеріне әчіті Миша Слипсо программированияға маңнаги қардығыларының орын нонну дойды тағымнақ күріққа сетейіленді. Я участвовал в всероссийском фестивале IT Fest и участвовал в олимпиаде в Сыктывкар. Я получил второе место в городе Сыктывкар. Мы с Ларианой Анатольевной делали мультик, мультфильм по мотивам Star Wars.
Оттон Айсен Филиппов отой кырардагыттан лего конструкторынан үлэхуяр болан робототехника кургугар жарыктанар. Беги устар бөлөк бүтүгер эдер конструктор тахамнак күрәк качыты хиләнмед бәйтон урбут ойур бахаргар үлэдир техника моделин үлэхуя капсаты. Бу болғанам туалеса пожарный робот установка кинеки и того ойур бахарын умрар кәмелігер. Айнызыджан иті бұл мұтсырына иті бұр харардар атан бұл Оборанер, они хотят мультихайр. Обор харардар, улигин тох барбат, тоатей. А вот. Бұқырдық нүрбатағы IT-ку бәртсеті хиляқты күләлі қамсы тұрар белеген коллективітені итілдәтшілер мобильный сығырылар ғақ күйіске ұлықтылар. Онан мантан кәрін нүрба программистарын үләлірі өстеді көстені еқтірі. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сақат Әлбинеті, нүрба. Кулунтудар без күнігер Балатын ойынскай атнан Сақа театры мақтанабыны еқа ден саңа спектакілі алампа салатыгар күніс үшчасын көрі чүгі сүріқтеға. Тұруыру келгі сүріячіта драматура Мар Байджиев дуэль пьесатынан. Айымнені Сақалы Зоя Поповатыл басата спектак Сақа Республикатын народны артыға Зоя Багнанова айрылетін 25 сылын көрсі тұруға. Кене артыз болан баран аан бастан бұ испектакіл сүріну ролын толыр бұта, манна джиннақ таптал күрдігі көрдігін бәй-бәйға сүйген ойыланар. Тұрарачы режиссер Василий Борисов. Бастығы қолуным әстеді линиятынан самостоятын өлілерден балар. Оны ұлсамын бұ киргизской ұриятшы Мар Барджиев. Дуэльден пьесеттен ламмыт көрәчүгә таһаранар бит. Линнәк таптал. Джин. Догдоху кисена. Ол нәңге ким нәңге көрәк тәх бит. Бу ие сүрүн уролу оннюр Нюргана Шадрина. Южно-Сахалинская ГТЛ быт Азия олар оннюга чемпионатын чүппеті Россия спортсменката София Надыршина Словения ғытыл тұрар сноубордка анды дү чемпионаты гар күл көміс мәтәлі ситихен манды кулахан тамына күрекка сама едер чемпионатын чүпті. Ол күрді күнәті аста Сахалинтан сылжар София Надыршина ан бастықытын сноубордка улахан жонка кетер күттіні ұлла онна бараларын әрелләқті көйді. Финалға Россия спортсменката кетенче хүлбе-хүлбе бір сылларға андайды кубогын лидерін Рамона Хойфмайстері күтті бастығы местені бұлжасылар. Бұл жасқа соның мұд етіннік кейхағы саңарчасқа фирге көрсіқа дере.